Nniɣ a Kamil. Sɛiɣ l'entraînement. Ad teswiḍ neɣ d lqahwa? Ah, ad entraîner. Akka la yesɛlan. Ad yawi Rebbi lṣeḥ. Incallah, amin. Ok. Sport-agi cukkeɣ ad d-yekra. Ur yesɛi ara nnfeɛ ɣef ṣṣeḥḥet-nnes. Anwa taknuri? Alo, anwa? Ay Belqasem. Ah, slam alek a Dda Belqasem. Ma telhiḍ cwiya? Labas, wellah labas. Aql-ak dayi? Ay aql-i leḥqeɣ ɣer Ɣriba. Ah, slam alek. Afet-aɣ-d si Fransa. Aṭas aya, acu n ssmana ulac ɣur-neɣ réseau di Ceɛban. Ah, slam alek, aql-in tura k-d-mlileɣ ɣer la villa. Aya, ṣaḥa. Ar timlilit, ṣaḥit. Ay argaz, anwa wagi i k-d-itilifunen? Ad Belqasem, atan yusa-d si Fransa. Ayɣer ur d-ɛyiḍ ara iḍelli? Yessiwel-d acḥal n tikkelt ulac réseau daya ɣur-neɣ, ur d-iḥuz ara. I tura amek? Ɣiwel, ɣiwel, heyyi-d lqecc ad t-mlileɣ. Yerbeḥ. Rbiḥa! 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 Anɛam ay argaz, aql-iyi! Acu akka k-yuɣen? Anwi taduli? Ah, aql-ik teḥmiḍ! Awa terɣiḍ, ilaq-ik nawi ɣer ṭṭbib! A Karim! Karim! Acu? Aya ɣer baba-k atan yehlek. Aql-i. Awah. Yenṭer, ilaq ad t-nawi ɣer ṭṭbib. Amek ala? Yaxi acu akka? Rǧu kan a Baza, acu k-yuɣen? Rǧu, rǧu. Aql-ak teḥmiḍ. Tesɛa lḥeqq yemma. Awi tizana, insi-d taduli. Ala, mačči d tizana, ruḥ ɣer ṭṭbib. Wayi d ddwa n ṭṭbib, mačči d tizana. Akker ruḥ, akker. Akker akka ɣer dispensaire. Ihi, yaxi acu akka? Akker, akker. Akker ad nruḥ. Ax taɛekkazt-ik. تروى ما يوم الخير. Susmet! D ṣṣut n ṛṛuplan. Tusa-d ṛṛuplan. Iɣriben! Ad d-asen iɣriben! Iɣriben! Ad d-asen iɣriben! Ad d-asen iɣriben! Ṣṣeḥ a baba, xẓer kif tettcuḍ lxeḍra. Tettcuḍ lḥala n lxeḍra, tecbeḥ mliḥ. Baba, baba, yadda neqḍa neɣ ifeqqus. Awa, yella, mi nelḥeq ɣer uxxam, mbeɛd ad d-uɣaleɣ nekkini ad wen-d-awiɣ cwiṭ. D'accord. Ur bniɣ ara Ceɛbet tebna yakk akkagi, ɛuddeɣ d idurar kan. Tjeɛleḍ akka neɣ zik mi nettawi akk lafurtuwat-nni. Acu ken-yuɣen akka? Labas. Ṣaḥit a gma. Ṣaḥit. Acu ken-yuɣen akka? Ma lxir? Labas. Cwiya n tawla, ata Karim ɣer ṭṭbib. Ay, ur s-tennam ara. Seg melmi? Iḍelli kan i yehlek, ata iwwiɣ-t-id ɣer ṭṭbib. Ad d-yawi Rebbi ccfa. Ad ruḥeɣ ad mmagreɣ Dda Belqasem, yusa-d si Fransa, ad ken-d-leḥqeɣ. Wagi d mmi-m i d-ssawalen? Ḥaca ma d aderwic-nni i s-d-issawlen. Ur s-d-issawal ara lawan-agi. Awa, wagi mačči d ṣṣut uderwic-nni. Ur s-d-issawalen lawan-agi. Ah, ma s-igzem wammas-iw. Wa s-yennan ad uɣaleɣ i wakka. Ah, Ṛebbi di leɛnaya-k. Ah, Ṛebbi, d kečč i d-ittaken ccfa. Ah, Ṛebbi Mazuz. Ya Ṛebbi. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Wwiḍ ɣer lqaɛa mi ḥusbeɣ. Agar nniɣ-t-id ɣef kra ẓriɣ di ddunit-iw. Uf, astaɣfirullah Ṛebbi Mazuz. Atan yusa-d Dda Belqasem si Fransa. Amek? Belqasem yusa-d si Fransa? Semmeḥ-iyi kan a Saɛid. Bṣeḥ ayɣer ur d-tenniḍ ara? Ur d-tenniḍ meqbel ad heggiɣ lqecc-iw ad ruḥeɣ. Tɛelmeḍ ussan-a ulac ccu. Tqelliq ara Dda Arezqi. Tura ad heggiɣ lqecc-iw ad uɣaleɣ ar taddart. Aql-i nekk ad ruḥeɣ ad t-mmagreɣ, ya. Maɛlic akka, ad heggiɣ iman ad ruḥeɣ. Ṣafi, ṣafi. Ṣafi. Sifla. Acu d-yecqan akka lbaraka? Tawla. Cwiya. Isem-ik? Ḥmed Beccar. Acḥal leɛmer-ik? 60 sna. Seg yiwen n ṭṭbib, ass-agi mazal lḥal cwiya. Ur tqelliq ara. Ɛeddi ɣer bab-ik ad k-waliɣ. Rju baba-k di berra, ma ulac aɣilif. Respiri. Nniɣ-ak d aḍu, ur tqelliq ara. Ad k-d-ssufɣeɣ ddwa, ad teḥluḍ, d Rebbi, ncallah. Akker, akker. Ur tqelliq ara, lbaraka, ad teḥluḍ, ad teḥluḍ. Ad k-d-ssufɣeɣ ddwa, 3 eyyam, ad teḥluḍ, ncallah. Ncallah a ṭṭbib, ncallah. Ncallah, ncallah. A ṭṭbib, walakin ur d-tekteb ara aṭas n ddwa. Yerbeḥ, yerbeḥ. Ṣaḥit. Ha, bicfa ɛlik. Ṣaḥit a ṭṭbib. Ṣaḥit. Ǧǧiɣ-ak lehna a ṭṭbib. Hadi, wa bicfa, ncallah. La, cwiya. Yerna merkiḍ aṭas n ṭṭbibat. Maɛlic, yeshel a baba, ad teḥluḍ kan, ya ruḥi. Wi d-isawlen akken a mmi-s igelli? Aql-i deg uɣbel. Wi d-isawlen? Acu am-d-nniɣ a yemma? Amek ara m-d-sfehmeɣ? D Urezqi i d-isiwlen. Anwa Arezqi? Urezqi d win i d-iwwin lxedma dagi. Isiwel-iyi-d, yenna-yi-d bab uxxam-agi iruḥ-d si Fransa. Ilaq ad nuɣal ar taddart a yemma. Yerbeḥ a mmi, nekker ad nuɣal ar taddart. Ur ttagad a mmi, yella Rebbi. Meɛna iceṭṭiḍen-nneɣ, amek ara nexdem? A yemma, tura iceṭṭiḍen, ɛedda ad nsellek iman-i, ad nruḥ. Iceṭṭiḍen akked ddwa-nni, après Rebbi ad d-imudd aqerru. Yya-d kan nruḥ s ttawil tura. Yerbeḥ a mmi, ur ttagad. Ya Rebbi. Ya Rebbi, di leɛnaya-k. Yezmeɣ-iyi. Atan. S leɛqel. Yallah. Wa d axeddam-agi, yeɛṭih ṣṣeḥḥa, ah? Wallahi lɛaḍim, yeɛni iqum-iyi s akken ilaq lḥal. Lɛerḍ d ṣṣeḥ. Ula d les plantes-nni ẓẓiɣ akken mazal-itent akken llant. Voilà. Twalaḍ a yelli? Mi d-tennam yelha, vraiment ṣṣeḥ yelha. Bien sûr. A Dda Belqasem, atan ur yesker lḥara. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nniɣ-ak yal ḥaǧa ṣṣift-itt deg plas-is. Axeddam-ak d igerrez. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Arezqi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D ṣṣeḥ, lvila ack-itt, ur nwiɣ ara ad tt-id-afeɣ akka-yi. Lɛerḍ tecbeḥ. Ur nwiɣ ara ad tt-id-afeɣ akka. Amek i m-tt-id-terriḍ akka-yi? Teɛjeb-ak a mmi? Teɛjeb-iyi mliḥ, lɛali-tt a baba, yak? S leɛqel kan. S ttawil. Lxir iman-im. Ruḥ kan, ad d-ɛiwneɣ. S leɛqel. S leɛqel. Ya Rebbi. Atan a mmi. Qqim kan tura d yemma daki, ur tqelliq ara, ha? Nekk ad ruḥeɣ ad d-waliɣ, ad d-uɣaleɣ. Akka. Nnaɣ, ahat walan-aɣ-d. A yemma, ur tqelliq ara deg iman-im, yiwen ur d-iwala ara. Nniɣ-am qqim dagi, ruḥ ad ẓreɣ, ad d-uɣaleɣ. Ala, ihi mi d-iɣli ṭṭlam kan, ad nenser, mačči ḥaca ma ufan-aɣ-d. Yerbeḥ. Lmuhim kemmini, qqim daki, ruḥ ad d-waliɣ, ad d-uɣaleɣ. Akka. Ɣur-k a mmi. Akka a mmi. Axla tizan-agi teḥma. Yerna tekkes akk tawla-nni. Lxir ɛlikum. Lɛeslama-k a mmi. Yesselmek a yemma. I baba yelha cwiya? Ulac d acu ibeddlen deg-s. Ulac d acu ibeddlen deg-s. Ula d ciṭuḥ n tizana s bessif ad tt-yettess. Ah, mazal-t yeḥma. Mačči d tizan ad yekksen ssxana-yi. Xas ad t-iwiɣ-ak ddwa. Ṣaḥit. Ad t-iwiɣ-ak sirop, wa ad tesweḍ snat tikkal deg nnhar. Ṣṣbeḥ, tameddit. Ṣaḥit. Ma truḥeḍ ad teṭṭseḍ. Waya d imekli. Akked imekli. Ɣur-k wayi kan. Ayu balak wayi kan ilaq ad yečča. Wayi zfir lmakla. Akka baba. Akka. Yeshel a mmi, yeshel. Yeshel, yeshel. Acḥal n ddwa-agi? Yeshel a baba, yeshel. Oh, tenɣam-aneɣ s yeshel-agi. Ur yeshil ara. Rah jmeɛ iṣurdiyen-ik ad ten-tafeḍ. Ur yeshil ara, iṣurdiyen nutni i d ṣṣeḥ i lweqt-agi anda i d-neggra akka. Idrimen a baba, idrimen, ad jemɛeɣ idrimen. Ad tesɛuḍ idrimen, ṣṣeḥ ulac. Lmuhim ad tbeddleḍ, lmuhim ad teḥluḍ. Idrimen d lmuhim xedmen yis-sen abrid i lebḥer. Wa txedmeḍ yis-sen lxir. Surtout ma tesɛiḍ idrimen terniḍ leɛqel. I win yesɛan idrimen ur yesɛi ara ṣṣeḥḥa. Mumyan, mumyan ma thelkeḍ keččini, mumyan iṣurdiyen. Ini-yi. Ɛemmi Klan-agi d ṭṭbib. Mi d-ffɣeɣ sina, d acu d-ufiɣ, lxir kan, ncallah. D lxir kan, tqelliq ara iman-ik. Yella kan mecɣul. Iruḥ ass-a ad yerǧu ɛemmi Belqasem, ad t-in-yusa seg Fransa. Belqasem-nni izedɣen di Fransa? Winna yemma. Acḥal aya ur d-yerzi ara. Argaz lɛali Belqasem. Ad yili deg 3 snin tura segmi iruḥ. Ahat akken. Ɛeslama-nnes d argaz lɛali Belqasem. Yewwi-d arraw-is, neɣ yusa-d weḥd-s? Wellah ma ɛlimeɣ a baba. Iḥemmel tamurt-nneɣ. Ad s-tiniḍ arraw-is d akken i lulen. Iḍan mazal-ten akken n Ṛebbi. Ulac wara yettun tamurt n lejdud. Llan wid i tettun a Rbiḥa. Ma ur d-qqar ara. Ay, yeɛǧeb-iyi akter, akter. Ṣṣala, ack-itt. Umḍan-a yeɛǧeb-iyi, yexdem. Iḥemmel, macallah. Ṣṣeḥ. Yya ma nekcem ar daxel ad testeɛfu. Yya. Ṣaḥit. Arezqi, mseḥ amek teskecmem? Walaɣ Dda Belqasem ad d-yas, double clé di lǧib. Ɛeslama-nwen. Anwa s wakarsi? D axeddam-nni i ixeddmen daya Dda Belqasem. D aqcic lɛali, baba-s ur ixuṣ ara, ad t-irḥem Rebbi. Lqecc-inna yellan deg berra n wi t-ilan? A winna d lqecc-inu. Mi d-yenna ɛemmi Rezqi ṣṣbeḥ akka ad d-iruḥ bab uxxam akin, nniɣ-as ad heyyaɣ iman ad ruḥeɣ. Tura keččini aql-ak dayi, nekk acu ad xedmeɣ? Bɣiɣ ad ak-d-iniɣ yiwen n wawal. Aɣ-d lqecc-nnek, teqqimeḍ ad teqqimeḍ dagi. Ih. Yerbeḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Keččini a Rezqi, arwaḥ ad tedduḍ ama d axxam, ad k-muddeɣ lamana. Ala, fiḥel a ɛemmi Rezqi, fiḥel. Ah, wala, la. Wallah, ad tawiḍ ṭṭaɛet. Annaɣ a Ṛebbi ameɛzuz. Acu i yi-wwin ad dduɣ? Ur yif ara ad ilhi d lxedma-s, wala ad ilhi yid-i. Yewwi-yi-d meskin s tuffra. Kan nekk i yettcirriw ma yeffeɣ ɣef wi i d-yettwalin. Meskin tasa tamcumt, kan ttḥebbireɣ fell-as i yettḥebbir fell-i. Annaɣ a mmi, k-ifk Ṛebbi dderya ma teččiḍ nnfeɛ ay iḥninen fell-ak, akka tḥunneḍ fell-am. Tizyiwin-is ad s yexxamen-nsent, tura zzwaǧ ay semmeḥ deg-s ɛla ǧal-iw. Fteḥ-d fell-as s lxir a Ṛebbi. A Ṛebbi, efk-iyi-d ccfa, efk-itt-id i lmumnin. Tefkiḍ-as-d lmumnin asmi ay xedmeɣ axxam. Mačči nekk kan ay yettɛassa akka, mačči d yiwwas nekk. Aql-i ar yiwwas-iw. S uzekka ad medlent wallen-iw, amek ad teḍru yid-s meskin? Annaɣ a mmi. Xir a yemma. Xir. Acu kem-yuɣen a yemma? Ala a mmi. Yemma, ssneɣ-kem. Ini-d, ini-d. Mačči am wakken teffɣeḍ i d-tkecmeḍ, atan yennecraḥ wudem-ik. Meɛna, yak ur ɣ-d-walan ara. Ɣef taki la tettruḍ a cikkeɣ. Ur ttxemmim ara a yemma. Ur ɣ-d-walan ara. U yerna teẓriḍ wi t-ilan uxxam-agi? N Belqasem. Qasem? Mačči atan tameṭṭut-is akken d tarujdit, qqaren-as Malika. D tinna, qqaren-as Malika, ih. Anin d usawen, rran wwin-d akked-sen aqcic d teqcict. Anayen dagi. Ihi dɣa deg yiḍ-agi kan awi-yi. Mačči k-uɣaleɣ d ugur ar lxedma-k. Meqqar ad teqqimeḍ ad txedmeḍ tranquille a mmi. A yemma, ma tuɣaleḍ ar taddart, ula d nekk ad uɣaleɣ yid-m ar taddart. Teẓriḍ belli ala kemm i sɛiɣ. Ma tuɣaleḍ ar taddart, ad nuɣal akk ar taddart. Ma qqimeɣ dagi, qqimeɣ dagi. Ur ttugad ara, aql-in yid-m. Ur ttugad ara. Anda telliḍ ad iliɣ. K-iḥrez Rebbi a mmi. Ur ttugad ara. Dayen, dayen. Anwi kan a Rabiḥa? D arraw n gma-k. Ah, lɛeslama-nsen. I d-yerzan. A ɛemmi. Ɛeslama, amek i tettiliḍ? Ur k-yuɣ wara, labas? Ɛeslama. Labas, labas, lḥemdullah, kečč telhiḍ a ɛemmi? Xir, tgerrzem cwiya? Wellah a ɛemmi, mi d-nesla neqqim nettergigi. Mi d-yenna kan baba, nṣubb-d. Nɛawez Rebbi. Justement, asmi mi yewwi Karim ɣer ṭṭbib, yella yid-neɣ ṭṭbib. Mbeɛd mi yedfeɛ syin, ur t-id-ufiɣ ara, nnan-d iruḥ ɣer Belqasem, waqila yusa-d Belqasem si Fransa, ɛeslama-s. Yak teẓriḍ asmi d-yettas Belqasem, yak ad tiniḍ d baba i d-yusan. Yella. Belqasem akken i d-nekker akk jmiɛ. Netturebba-d akk jmiɛ, d argaz lɛali Belqasem. Si lxedma txeddmeḍ cwiya, Massi? Ssmana d axeddam, ssmana d adewwar a ɛemmi. Takka lxedma ucunṭi. Takki. Eh oui, ur tettaɣem ara awal. Lukan i tettaɣem awal melmi i wen-d-hedreɣ. Am kečč am Karim. Nniɣ-awen-d ruḥ ad txedmem stage. Ncallah a ɛemmi. Xas a ɛemmi, iwiɣ-ak-d cwiya n din ad teččeḍ. Yak nzayli, mi d-iwiɣ bac ad ruḥeɣ. Ayɣer a ɛemmi? Rabiḥa. Ad tefk Rabiḥa. Ayumi akk i tqellqem iman-nwen annect-a? Yaxi teẓram mačči d iberraniyen. Acḥal akka ḍelneɣ kilu? Ruḥ seww-d lqahwa i warrac, ruḥ. Ruḥ, ruḥ, ruḥ. Maɛlic, yeshel. Karim, ur t-walaɣ ara ass-a. Cukkeɣ-t akka d axeddam. Karim a yelli, wellah yenɛetab yid-neɣ aṭas. Yessiweḍ-iyi-d ar daki, iruḥ yewwi-d ddwa. Ɛawed-d asawal-nni, iruḥ lbilaǧ. Allah meskin ay yenɛetab. Ur ttagad ara fell-as a ɛemmi. Karim d argaz. Ad kem-yeḥfeḍ Rebbi ula d kemm a yelli. Akka a ɛemmi. Ad teswem lqahwa, ṣaḥ Mummas. Awah, d awen a ɛemmi. Ayya. Ad isahel Rebbi, ncallah. Akka a ɛemmi. Akka, ad teslim f imawlan-nwen. Ad s-ttawil kan fell-as. Mselxir fell-awen a Si Mḥemmed. Axir. Sliɣ tuḍneḍ. Uḍneɣ, ah. Ad d-ifk Rebbi ccfa. Amin. I Rbiḥa ulac-itt? Rbiḥa! Anɛam. A Ferruǧa, yak lɛeslama-inem. Ay, ferḥeɣ imi kem-ẓriɣ, acḥal ur d-tbaneḍ ara. Ad ifreḥ yes-m lxir. Sliɣ yuḍen umɣar-im. Ata tettwaliḍ deg-s, ara yettemcic fell-aneɣ. Anef-as. Mačči d arraw n Taseɛdit i walaɣ ɛeddan? D widak i iɛeddan tura. Yella d acu ara m-d-ḥkuɣ. Ur d-qqar ara. Axilla. Ayya, ḥku-yi-d, iyya. Ya Ferruǧa, a yelli, acḥal ay ur kem-ẓriɣ. Ḥku-yas, ḥku-yas. Ḥku-yas. Aruḥ ad txedmeḍ a Ferru, ḥku-yi-d. Ad m-d-ḥkuɣ. Cedd kan aqerruy-im tesleḍ. Ata cuddeɣ-t. Mmi-m Karim, yebɣa yelli-s n Taseɛdit, taddart akk akka thedder. Acu akka ara qqaren? Nqal ihi xaṭi. Walaɣ tezgel-in tɛedda tewwi-am-d acekkar, tḥemmel-ikem. Uka teẓreḍ, daymi i d-tusa tezgel-in s ucekkar i wergaz-iw, tewwi-as-d lfakya. A kemmini teṭṭseḍ, yemma-s, agi mi ara d-tekker, tettawi tettarra ar Lla Zineb, tesḥuckul-d. Ad tesḥuckel neɣ teqqim, tugzem-iyi tkeffart. Ama tekcem-d nettat ad ffɣeɣ nekkini. A mmi, deg ufus-iw i d-itturebba. Akken s-tenniḍ ara yexdem, mi ara ten-yečč, ad twaliḍ amek i s-tenniḍ ara yexdem. Yemma-s tesla, tenna-yas nekkini akka ay axir, d mmi-s ɛemmi-s. Tefreḥ. I s-tenna nettat. Am d-iniɣ, mmi, d nekk ay t-irebban, nekk i yeẓran d acu ara yexdem, akken s-nniɣ nekkini ara yexdem. Iḥeckulen, netta yečča-ten, nekk ad sen-kkseɣ. Atan ihi ad nwali, nekk ruḥeɣ-d ad tt-id-srebḥeɣ. Ula d kemmini, acu ara tesrebḥeḍ? Ad teqqim kan anda i tt-yuɣ lḥal. I leɛnaya-m beddel-aɣ awal, ata iqerḥ-iyi uqerruy-iw. Ad m-d-xedmeɣ tameqfult-nni, ad m-tt-id-sseḥmuɣ, tin akken i tḥemmleḍ. Wellah xas, ruḥ. Ih, tura ad d-uɣaleɣ. Acu, ṣṣbeḥ kan i d-ssawaleɣ. A Kenza, acu d taɛeẓẓugt? Acu? I yemma anda-tt? Tayen ar ɛemmi yuḍen cwiya. Akka sewjed-d imekli. Ruḥ kullci ata-k yewjed tkuzint. Ḥaca. Acu i iwejden? Uf, yeffeɣ. Rebbi kan waki tura d-iripundi seg ṣṣbeḥ li d-yessawal. Iripundi tura. Allô. Allô, oui. Saḥa Karim. Saḥa Kenza. Ça va? Acu n ça va, amek ça va? Am d-ssawaleɣ, asmi akka am d-ssawaleɣ, yettṣun ur tettṛipundiḍ ara. Karim, wellah, Allah ɣaleb, tura i yeffeɣ Massi-nneɣ. Amek Massi? Daymen Massi, Massi daymen deffir-nneɣ. Wellah, ad s-xedmeɣ, ata akka yiwi-tt-id deffir-inu, ur ẓriɣ ara amek. Oui. A Karim. Acu? Azekka ḥwaǧeɣ-k, maɛlic ad nemlal. Azekka? Ah. Acḥal ssaɛa? Cwiya 10, deg uplaṣ-nni n tikkelt iɛeddan. Azekka f 10? Ah. Ih, xlaṣ, ṣaḥ. Dɣa akka ṣaḥit, ma ad d-nuɣal. Ṣaḥ. A Dda Belqasem. Anɛam. Ah, ya Mḥemmed, ṣaḥit ya Mḥemmed. Dda Belqasem. Bxir, ṣaḥ cwiya. Labas. Aslama, Dda Belqasem. Amek i tettiliḍ? Ça va cwiya. I Malika, ur tt-yuɣ wara? Aya Malika la tettsuǧǧug trennu. Ih, ussan-agi ncallah ma yebɣa ad tt-id-nẓer. Ncallah, ncallah. Mreḥba yes-wen. Yesselm. Awk a Belqasem, ur ibeddel deg-k wara. Ha, ya Mḥemmed, acu ay ibeddlen deg-i? Allah, Allah ibarek. Ibarek. Seg wul-ik i telhiḍ. Ah, bien sûr. Seg wul-ik i telhiḍ. Allah a Belqasem, tura kan ɛeddaɣ dispensaire akked tɛyalt-inu, xedmeɣ-d tčekka. Aql-aɣ nɛas ad nelḥu cwiya taddart, i waɛet yid-i, nɛas ad nelḥu cwiya taddart ass-a. Ssmana ur d-ffiɣ ara seg uxxam. Ih, tura acu ak-d-iniɣ, ad d-yawi Rebbi ccfa, ncallah, a Mḥemmed. Yak mazal cwiya n leḥlwa. Ama tin ḥemmleɣ akk. Ah. Uma d nekkini, ayen i tettmenniḍ d akadu, atan ubiɛeɣ-ak-t-id a Mḥemmed, xas ur ttxemmim ara. Ah, ya Belqasem. Acu, Arezqi-nwen, yeɛni, yubi-yi-d yiwen uxeddam, yeɛṭih ṣṣeḥḥa mliḥ, mliḥ, d aqcic lɛali. D aqcic lɛali. Ula nekkni nehder-as fell-ak uqbel ad d-yas ɣer da. Nenna-yas belli Belqasem ur iḥemmel ara leɛwej. Iḥemmel tezdeg, u tranquille, balak kan ad k-d-yessukkes ad tɛiceḍ yid-s bien. Twɛiḍ a Mḥemmed, ur ḥṣiɣ ara belli d mmi-s n weḥbib-nni-nneɣ. Baba-s xilla i sɛeddaɣ yid-s nekkini. D ṣṣeḥ a Belqasem, d aqcic. Tura ssneɣ. Ssneɣ. Bḥal nekk nella nettaddi tixeftin, nettaṭṭaf d imerga, nella nettaddi ticerktin. Ya bḥal nekk nesɛedda kra n wussan akken i nekk d baba-s. Mačči d ayen ak-d-metleɣ. Aya yiwwas neṭṭef-d yiwen n yilef, tcerket. Aya yeṣḥeb-iyi lukan mačči d netta. Wellah ad tsalumt ya Mɛay. Ad t-yerḥem Rebbi. Ma yeṣḥeb-iyi deg Nijer. I lukan ur yelli ara tama-inu. Ad ḥewseɣ akk iɣẓer, iɣẓer, lbat iwseɛ. Ɛeṭṭel. Azul a Kenza. Azul. Nniɣ ur d-taseḍ ara. Tqellqeɣ, rǧiɣ acḥal. Uma nekk yumineɣ ara Karim ad nemlal. Iḍelli nsiɣ ur ṭṭiseɣ, yak teẓriḍ ayen kečč i ḥemmleɣ. Bṣaḥ a Karim, imawlan-inu hna akka stqellqen, melmi ad taseḍ tura axxam? Ur tqelliq ara. Nekk ayen i m-d-nniɣ ad xedmeɣ, ad xedmeɣ. Acu kan, déjà ass-a, tura mi d-nemlal, bɣiɣ ad ruḥeɣ la ville, i wakken ad newɛu acu neḥwaǧ. Ad nextar, ad nẓer les robes blanches, ad nextar lqecc ad neḥwaǧ i tmeɣra. Bṣaḥ a Karim. Ur ttaggad ara. Acu kan, nekkini ass-a ggadeɣ ma la ɣ-d-yaf Mass-nwen kan. Mi ɛad akka nruḥ ad neqḍu ayen i neḥwaǧ i tmeɣra. Mass-nneɣ iḥerreɣ ara deg-s. Ma k-yehwa ar ṣṣeḥra ad dduɣ. Wali kan a Karim, telha tayi? Telha. Telha. Acu ɣezzifet cwiya, neɣ ala? Cḥal taki a xuya? 850. Dis lmusaɛada, dis les tailles, les couleurs. Rebbi ɣezzifet cwiya. Ala, hrawet cwiya kan. Tin akka, tin akka ara telha, nwali tin akka. Ayya, nẓer tin. Telha. Ah, tin akka, xuya. Tella 880. Tesɛa sebbaḍ, tesɛa ṣṣak. Telha. Cḥal? Tella 880. Teɛjeb-ik? Ayya, c'est bon. Attan fell-aneɣ, ad nuɣal ar ɣur-k. Mačči muckil, ad tgardi ar ṭṭerf, mačči muckil. Ayya, c'est bon. Attan ad m-d-awiɣ. Mačči muckil. Merḥba yes-wen, ɛeslama. Ɛeddi, ɛeddi. Axxam, axxam-nwen. Ṣaḥa Dda Belqasem. Amek tettiliḍ, labas? Fatiya, ɛeslama, ça va? Ça va. Lḥal? Lḥal, lḥemdullah. Ɛica. D akadu-inem Kenza. Merci, ɛica-k, xella fell-am. Ɛeddi Dda Belqasem, ɛeddi, ɛeddi. الخير عليكم. الخير عليكم. سلامة a Dda Belqasem. Amek tettiliḍ? Labas, la cwiya? Labas, ɛeslama-nnek. Mreḥba yes-k. Ɛeslama-k a Dda Belqasem, ça va? Labas, ça va. Ɛeslama-k a Dda Belqasem. Ṣaḥit. Amek? Ça va? Labas. Labas. Di Fransa labas? Ça va. Ɛeslama-wen a yelli, mreḥba yes-wen. Ɛeslama a Mimi. Allah yesselmek. Ça va? Ça va? Ṣaḥit. Ḥseb-aneɣ-d lqahwa. Yerbeḥ a yelli. Amek a Dda Belqasem, iɛǧeb-ik cwiya lḥal? Iɛǧeb-iyi lḥal. Aya mačči d yiwet n bexsist deg Berkani-nneɣ. Axir n Fransa kum. Bṣeḥtek. Ihi yelha lḥal cwiya? Awa yelha. Bṣeḥ, ma tusa-yakin, tbeddel. Zik llant ḥaca waḥed rebɛa leḥwari. Ah, tura tizeɣwin kfant akked lebni. Ad sen-ikemmel Rebbi lɛalamin. Amin, ncallah. Ncallah. Amek, aqcic-nni yettewwi-d akli yettɛussu lbila? Ayɣer? D aqcic lɛali. Baba-s ur ixuṣṣ ara, ad t-yerḥem Rebbi. Fell-as yeɛfu Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi. Ula meɛna yemma-s tuḍen cwiya. Yesɛa yemma-s. Yesɛa yemma-s, tuḍen cwiya, ur tettnekkar ara. Nekk ur yi-d-yenni ara Arezqi. A Wasin. Ad tt-icfu Rebbi, ncallah. Ṣafi, yesɛa yemma-s. Yesɛa yemma-s, tuḍen cwiya. Ad s-d-yawi Rebbi ccfa, ncallah. Amin, ncallah, ǧmaɛin. I Malika, ur tt-walaɣ ara. I Malika tusa-d weltma-s. Nniɣ-as kemmini qqim ad teqqimeḍ akked weltma-m, dɣa nniɣ-as tikkelt ad nruḥ ad nɛeddi, axaṭer nniɣ-as Si Dda Rezqi ilaq ad d-naweḍ ama d ɣur-k. Ulac uɣilif, ar tikkelt nniḍen ncallah. Ncallah. Tikkelt-agi nedda-d Katiya. Ncallah. Acḥal tesɛiḍ di leɛmer-im tura? 20 sna. Allah ibarek. Ziɣ d tameṭṭut a Dda Belqasem. Ah, d tameṭṭut. Ula bu tlufa tesxerbeḍ i terga, ur s-ufiɣ wi ccama-s. Tefreqḍ-iyi lḥuriya, ul teǧǧa-t yerɣa, ur s-ufiɣ wi. A Karim! Qrib tezweǧ! A Karim! Qrib tezweǧ! Ya weddi, sellek, sellek, ruḥ, sellek, ruḥ, a weddi, kemmel, ana kemmel lɛejna, ad zewǧeɣ, ad zewǧeɣ akka. A xeddmeɣ nhar, ad ttɣimaɣ ssmana s brikula, tiwiḍ-id nhar kamel deg tayet, teqqareḍ ma zewǧeɣ. Wellah ɣer ɛyiɣ, ɛyiɣ a Karim, wellah ɣer ɛyiɣ. Ɛyiɣ a xu. Ɛyiɣ. Wellah ɣer ɛyiɣ ay aḥbib, xlaṣ, ɛyiɣ. Wellah ɣer ɛyiɣ. Ɛyiɣ, xlaṣ. Ad xedmeɣ, ad xedmeɣ, ad xedmeɣ, nhar ad ttɣimaɣ ccher, ad teqqareḍ ma zewǧeɣ. يا أخي، هذه العجينة برك ما بقاتش واحدة أخرى. Mazal yiwen. Ha? Mazal yiwen. Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Mazal yiwen. Mazal yiwen. Mazal yiwen. والله غير عييت. عييت يا حبيب. والله غير عييت. كيفاه أنت maçon تخلص 170000، وأنا manœuvre نخلص ب70000، صافي نقدر نزوج ومازالت وحدة. صافي نخلي الدراهم اللي راهم عند عمي بلقاسم، أنا سمعت، أنا سمعت كي جو جديد، هو خبر جديد كاع عندك، شغل جزيرة. عمك بلقاسم. نخلي البنان ونجي نخلط السيمان. نقول لك ما يهم لا. اربح وحدك. وال journée تاع اليوم من عندي الله يسمح. وكل عليك ربي. روح تهضر عمك بلقاسم. هكا خلص الصلورة عمك بلقاسم. ايوا طبطب. تاع فرنسا. tura ṭṭefret. Kini ilaq ad xedmeɣ, nekk aql-i ɛeqdeɣ. Aḥadri! Aḥadri zik-nni! Ad teḍru! Wa Dda Belqasem! Wa Dda Belqasem! Wala! Ruḥ a mmi ẓer wi d-isawalen i baba-k. Keččini qqim da. Alḥes kkes tawwurt. Iya. Kemmel. Ah, ɣur-k ad xedmeɣ. Ruḥ. Aql-i ruḥeɣ, rju. Ǧǧi-t ɛeddi. Aql-i. Azd a baba, yya-d. Ini-ak ččala ṣṣeḥ. S leɛqel, s leɛqel, tɣiṭ. Ass-agi ma d yemma-k ad teddu ass-agi. S leɛqel, s leɛqel. S leɛqel, acu? Ah, ya Rezqi, ɛeslama-nnek. Labas, labas, ça va. Labas, ça va. Ṣaḥit. Ha-t-an dadda-k Belqasem. A gma d-yekker d sport. Yebɣa ad d-yuɣal d ilemẓi. Ya yelha, yelha. Win ad d-yinin Dda Belqasem nxeddem sport, ur ttamneɣ ara. Yelha. Anta ṣṣura-s tfuk, yelha i la santé. Ssneɣ-k, ssneɣ-k a Dda Belqasem. Ur tessineḍ ara ad tqeṣṣreḍ, ẓriɣ la tettqeṣṣireḍ. Taqemmuct tessebdaɛ, taxenfuct tessexdaɛ. Ur tewɛi ara ma sseɣliɣ akken rebɛa rebɛa deg ubrid. Dig dig ya xuya lɛaziz. Seg d acḥal iberdan i yesseɣlin. Tinna lkumba. Ad sseɣliɣ, ay sseɣliɣ. Mi kan akka, ha, wallah, s yiwet ad t-id-awiɣ yeṭṭes. S degdeg, ihi dinna. Ad tesyeɣ yiwet deg-k. Balak, balak ad t-id-tamneḍ. Isserɣ-iyi lkif. Balak! Waye! Kečč a times. Iɣay! Leɛca i tessewteḍ sbiṭar leɛca. Kečč leɛca ɣer sbiṭar. Hey, beɛd, beɛd, beɛd. D aqeṣṣer kan, ad nettqeṣṣir Arezqi. Dɣa d ṣṣeḥ ad taweḍ, akka. Ur ssineɣ ara Dda Belqasem, a wi la tettqeṣṣireḍ kan. Am d sin myussan. Ẓriɣ dégagé sport-ayi. Ad irtaḥ lmux. Bon. Awi-d ar da tura, ruḥ ad tessirdeḍ ɣef yiman-ik, ad tqeṣṣreḍ d umeddakel-ik. Ad ruḥeɣ ad beddleɣ. Awi, beddel-d. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, ad kem-yeḥrez Rebbi. Amek ḥwaǧeɣ-k azekka ad nemlal. Ncallah. Deg plas, deg plas-nni n tikkelt i iɛeddan. Hi, kuki, kuki, times-agi yemma. Akka Kenza, akka i t-iffin. Nhar kamel kemm d tilifun. Nhar kamel. Ala, Karim i d-yessiwlen. A yelli, Karim-agi ẓriɣ tḥemmleḍ-t, iḥemmel-ikem. Lameɛna ilaq ad tt-ifru. Yenna-yi-d dayen. Yenna-yi-d ṣber kan fell-i cwiya kan ar d-yeḥlu baba-s ad d-yas. Yerna yiwi ad xtareɣ lqecc n wexxam. Ay teẓriḍ zemreɣ ad kem-zeɛfeɣ am kemm am baba. Aha tura a yelli, i yelhan ad t-id-yawi Rebbi. Ncallah. Allah, ṭṭlab fell-ak a Rezqi, ah? Ulac aɣilif a Dda Belqasem. Bṣeḥtek la douche. Allah yesselmek. Amek telhiḍ cwiya? Ɛyiɣ. Ɛjbek lehwa n tmurt? Smir-d cwiya waman a Dda Belqasem. Ça va. Ɛeslama-ik a Ɛemmi Rezqi. Yesselmek a yelli. Amek tettilim? Ça va. Labas, telham cwiya? Ça va, lḥemdullah. Keččini, ça va? Labas. Lḥemdullah. Lḥemdullah. Baba, ad nruḥ ɣer ssuq ad nɛen nekk d weltma. Ayɣer ur tducceḍ ara? Teqqim dinna deg la douche ṭṭult bezzaf. Tura nruḥ ɣer ssuq ad neqqel ad dewceɣ. Ttɛeddim ar ssuq. D'accord. Bṣeḥ ur ttɛeṭṭilet ara, ah? D'accord. D'accord. Ma acu tebɣiḍ, neɣ ad k-t-id-nawi? Ah, tesɛiḍ acu ḥwaǧeɣ. Ṣaḥ. D'accord, ṣaḥa. Bye. Acu k-id-icqan akka, a Rezqi? Wellah ar kukraɣ ak-d-iniɣ a Dda Belqasem. Ǧǧet kan ar tikkelt nniḍen ad nqeṣṣer. Ah, ya Rezqi, ur ttkukri ara, xas ini-d kan. Lukan ak-d-iniɣ, atan tezzireḍ fell-ak d-iniɣ, memmi-nni yiweḍ ɣer zzwaǧ, ma yella lmektub ad neqreb akked teqcict-a-inek. Awal kan, wagi dɣa teggadeḍ ad tt-id-tiniḍ. Aya nekkini terriḍ-iyi-d 20 sna deffir. Déjà ka tura nekkini ferḥeɣ yiwen lferḥ d ameqqran. A Dda Belqasem akka, cawer yelli-k, tessawleḍ-id di tilifun. Nekkini, ad s-iniɣ i gma Mḥemmed, tewɛiḍ segmi yemmut umɣar, netta i irumplaṣan baba. Ad t-id-awiɣ, ad nexḍeb, ncallah. Wala, tewɛiḍ a Rezqi, amek heddren lɛibad yetɛeqqlen. D tagi i mi qqaren lhedra n lɛibad yetɛeqqlen. Tura keččini ad tawiḍ-d Mḥemmed, u nekkini daɣen bɣiɣ ma d-yas Mḥemmed. Ahla Saɛid. Aṭaɣanu. Labas. Amek i tettiliḍ? Ça va, wallah, lḥemdullah. Wanta labas? Labas, lḥemdullah. Lḥemdullah. Ad k-ɛawneɣ a Saɛid. Ala, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ah, Ɣilas, ولد عمي بلقاسم، ما كاش هنايا؟ Ah, wallah, ma ẓriɣ. ما كاش هو؟ Ah, wissen. Ad k-ɛawneɣ. Bṣeḥ tuɣaleḍ d aɛrab ya Mḥinek. D aɛrab, ih. Ila. Ad k-ɛawneɣ. Ala, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad k-ɛawneɣ ya raǧel. La, la, la. Wallah ɣer la, la, xalti. Ruḥ kan txedmeḍ ccɣel-ik, ad yeshel Rebbi. Ṣafi Ɣilas ma kac hu? Ah, kac hu. Kac hu, ah. Ulac. Faqtu-yi. Ih. Axir. Acu n axir, inti mɛa ṣṣbeḥ? Rebbi ad iɛin. Axir a Nna Ferruǧa. Wellah tḥerceḍ. Ad tgerrzeḍ akk tibḥirt-agi-nni a Si Belqasem. Eh, lazem, lxedma, ilaq ad nexdem cwiya. Ad k-iɛin Rebbi. Ya, ṣaḥit. Ad yerḥem Rebbi taɛebbuḍt i k-id-yeǧǧan. Ad kem-yeḥrez Rebbi a Nna Ferruǧa. Ad yeshel Rebbi. Rebbi yettɣiḍ ameɣbun-agi. Xam teččeḍ aɣrum. Ttɣala. Ttɣala. Ha ha! Taddart! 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 Di sin! Di sin ɛecqen tasedda! Yak neẓra! Anwa ara yezwaren wa? Ččan, swan, uɣalen-d merra. Nettat ɣer yiwen i tmal. Nettat ɣer yiwen i tmal. Tebɣa ad tesbedd axxam yid-s. Tebɣa ad tesbedd axxam yid-s. Taddart. Ɛni telluẓeḍ? Ad teččeḍ cwiya lmakla? Ala. Bɣiɣ lbexsis. Ad teččeḍ tibexsisin? Ay, ṣafi tibexsisin. Ṣafi ḥbes, ḥbibi-inu. Ḥemmleɣ lbexsis. Ṣber, ṣber. Ini ḥemmleɣ lbexsis. Allah. Ṣafi tibexsisin. Taddart. Lbexsis. Aṭṭaf, ha? Ad tt-niwet. Drnu. Rnu, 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 tḥemmel lbexsis lkili. Ah, kan. Ad ṭṭef tayeḍ-nni. Lbexsis! Attan tayeḍ-nni, ha? Drnu. Rnu, rnu. Balak tagi tewwa mliḥ, ha? Bexsis! Lhat tbexsisin, lhat, lhat. Tabexsist, tabexsist. Lha. Ṭṭef, ṭṭef fell-as, ur ttagad ara. Yelha waki. Tabexsist! Ad teččem kunwi! Kunwi ad teččem! Tabexsist, kunwi ad teččem! Kunwi ad teččem tabexsist! Kunwi ad teččem tabexsist! Ad truḥ ɣer da Fransa. Impossible rriyaḥ hnaya. Awa nruḥ hnaya. D arumit, taqbaylit. Truḥ, truḥ. Ad nruḥ, ad nruḥ. Ad ruḥ ɣer lbilad. Ad ruḥ ɣer lǧbel. Lwin ḥbit. Ana mɛakum. Truḥ. Ḥadret iman-nwen. Akka mliḥ, ṣṣeḥḥa bxir. Ḥemd, aya, Katia. Katia bint Udanit. Slama, labas, akka mliḥa. Lḥemdulillah. Ma ɛreftunix anaya? أنا جاركم هنايا، جيت لعند خالي بوعلام الفرطاس. إيه خالي هذا. أنا من دلس. أنا من دلس. ديك معايا للمزوج. نديك للدلس، عندنا la plage شابة، البحر تكوني البحر، البحر له موجة له عوم. Voilà. إيه، عندنا الحوت. كي داك الحوت تاعنا تمايا. هو الحوت تاعنا مليح. السردين تاعنا. ديك تما تعومي، وراه المشكل؟ المهم غير هنا اللي ما نريحش، انا معكم لفرنسا رايح رايح، ها؟ اما هنا non، كاع نعرفو non. إيه، نريح ندير هنا انايا. ما انايا نريحش هنايا. إيه، واش بيه؟ 40000 كاس، 40000 كاس. والسكين. والكالو ساعة، والكالو ساعة. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. 40000 البركة، العيد. بصحتك، بارك الله فيك. والسكين، السكين. معليش. والسكين. إن شاء الله. السردين، السردين! 40000 كان، 40000 كان، 40000 كان، يلا! يا كمال ما يلحقش، يلا! السردين، السردين! السردين! Acḥal akka lḥut-aya? 40000 البركة. Wagi s usigla yettqewwit iman-is uẓeɛwali. La ɣaleb, mara ad yali, mara ad yader. Ɣlay cwiya. Lbaraka d wayi d ssuq, mara ad yali, mara ad yader. Tessnem ad yali, ad yader. Efk-it i umcic. Ay, la wa t-yeččan lbaraka, la yeshel. 40000، 40000، ay aserdin, ay aserdin. Acḥal akka serdin a bu serdin? 40000 lbaraka. Lɛali-hen? D lɛali, ttmuqel-itt atta. Eh, ma k-d-iniɣ, wzen-iyi-d rḍel. Yella uderwic nniḍen yeqqim yetthati serdin, serdin, nniɣ-as wellah ar s-awiɣ asebba rḍel ad s-t-awiɣ. Ula d nekk ad k-fkeɣ bon poids. Ah, ṣafi acḥal? 20000. Hatayen. بارك الله فيك. Akka. Ad iɛin Rebbi. Yeshel. Ya Kmal, ya Kmal. Ya Kmal, ya Kmal, yalla. Ah ya Mḥemmed. Ah ya Si Belqasem. Slama-nnek. Yesselmek wallah. Mani ur ak-d-afeɣ di ṣṣbeḥ-ayi? Arwaḥ. Ah ya Si Belqasem. Amek i tettiliḍ? Kawara. Bxir, tgerrzeḍ, ça va cwiya? Wallah, ad neswi lqahwa. A Si Belqasem. Tekkreḍ zik? Ah, kkreɣ zik, a Mḥemmed. Jamais tettuḍ leɛwayed-ik. Yerna remarquer-ik lḥaǧa. Wigad i d-yettasen si lɣerba, heddren ameslay d taqbaylit, 10 d taṛumit. Mi keččini, am keččini, am warraw-ik. Allah as-tinim dagi tɛacem. Aya tameslayt-agi, aya ur tt-tettuɣ ara. Dagi, di tmurt-iw, ad hedreɣ s teqbaylit. Tanemmirt-ik, ṣaḥit. Ma yettarumit, ad uɣaleɣ ɣer Fransa ad steɛmleɣ. Ak yeɛfu Rebbi Belqasem, yeɛfu Rebbi. Ih, mala Mḥemmed, nekk ad ɛeddiɣ ad ruḥeɣ. Aruḥ ad kkseɣ cwiya lkerbus, hedreɣ ṣṣbeḥ-agi deg temɣart. Ilha, ilha. Ad sweɣ lqahwa-agi ndukkel. A Rabiḥa! A Rabiḥa! Anida telliḍ akka? Aql-i di tkuzint, aruḥ kcem-d axxam, d axxam-im. Mselxir fell-awen a Rabiḥ. Ɛeslama a Ferruḥ. Cedhaɣ-kem. Ad kem-icedhi lxir. Ad teffɣeḍ kan dagi deg uxxam. Ur teẓriḍ acu i iḍerrun di taddart. Di leɛnaya-m yečča-yi ccɣel. A mmi-s n Taseɛdit, amɛawed akken aḥercen. Ay yebɣa ad d-ixḍeb yelli-s n Belqasem. Acu akka ɣef tt-id-mudden, taqcict mazal-itt meẓẓiyet. Aḥṛec, aḥṛec! Acuɣer mačči d mmi-m mi ara tt-id-txeḍbeḍ? Ɛni yif-it wihenna? Atan yettawi yettarra netta d imaṣwaten. Ay, a xti, bɣiɣ ad m-d-iniɣ d akken Malika, ur cukkeɣ ara ad tmudd yelli-s i sut taddart. Alala, ad truḥ ɣef iman-im ar Fransa, ar Paris, telha Paris. Ah, tettwaliḍ akk tidak i d-yettruḥun din acu ttawint n lerbaḥ. Ih, ilaq ad s-hedreɣ i wergaz-iw. Bezzaf tɛeṭṭleḍ. Ilaq ad s-id-xeḍbeɣ, ah? Bezzaf tɛeṭṭleḍ. Ẓriɣ ad m-d-iniɣ a Ferruḥ, ata lukan ad yeḍru wannect-agi i yi-d-tenniḍ, ad am-d-muddeɣ taqendurt-nni n lɛali. Ncallah ad yeḍru. Aɣilas. Ẓer kan ma ur d-yesṭebṭuben. D'accord, maman. Amek telliḍ? Ur k-yuɣ wara, labas? Lɛeslama-k a mmi. Anwa Aɣilas? Dda Mḥend a mama. Ya, sekcem-it-id ihi. Kcem, kcem. Ɛeslama-nwen. Azul fell-awen. Yes-wen. Amek telliḍ a madame? Ça va. Ɛeslama-inek. Labas. Ɛeslama Malika. Salam. Amek i tettiliḍ ula d kemm? Ça va. Amek i gan wussan? Labas, lḥemdullah. Ɛeslama-nwen. Atan dagi. Ɛeddi, ɛeddi. Azul fell-awen. Azul fell-am. Labas. Azul Layla, amek i tettiliḍ? Labas. Ncallah. Bismillah. Ya, amek i tettiliḍ? Allah ibarek, tura yelli-m tuɣal d tameṭṭut, ala tettfeǧǧiǧ. Ih, ad kem-iɛuzz Ṛebbi. Allah, nruḥ di lweqt, yeɛni iruḥ lḥal cwiya, nruḥ. Tura kan i yella cwiya lweqt. Mačči iruḥ lḥal kan, wallah, tura nɛebbi déjà. Smeḥ-aɣ. Acu k-id-yecqan akka a Mḥemmed? Wellah ar d lxir kan ya Belqasem. Iwa dinna xir a Mḥemmed. Nekni nusa-d ad k-neḍleb i nnesba, ma yekteb lmektub, ncallah. Yak twalaḍ belli Arezqi-nwen yebɣa taqcict-agi-inu, ad tt-yawi mmi-s. U yerna yenna-yi-d ad cawareɣ Mḥemmed-nneɣ. Nekkini a Mḥemmed, lliɣ ttraǧuɣ ad tedduḍ deg yid-s. Yenna-yi-d, nemlal-d deg ubrid. Yenna-d ass n ssebt ad tedduḍ akked uxxam n Belqasem bac ad d-yexḍeb yelli-s. Nniɣ-as, ncallah. Lliɣ sɛiɣ ttiɛad, annuleɣ ttiɛad-nni bac ad dduɣ yid-s. Imi leḥqeɣ s axxam, ḥkiɣ-as i tɣerdemt-agi sɛiɣ akka, tiweḍ mi yi-tqenneɛ. Tenna-d, ittqeṣṣir kan yid-k. Mmi-s mazal-t mecṭuḥ, u mmi-s yesɛa taqcict i iḥemmel tin ara d-yawi. Ata tewwi-yi-d deg yiḍ-agi ar ɣur-k. De toute façon, Belqasem, wa yezweǧ yufa, wa ibubb tilufa. Ẓer d acu ara wen-iniɣ, nekkini yelli meẓẓiyet, ur tt-ttakeɣ i yiwen, alamma tsellek leqraya-ines. Yak akka Belqasem. Ah, wala-k a ḥaca ma tenniḍ-t-id. Akker! Akker a ruḥ! Akker tesbehdleḍ-iyi! Jmeɛ liman ass-agi nemneɣ-in. Aruḥ ad nelḥeq s axxam ad nemsefham nekkini. Smeḥt-iyi a gma, smeḥt-iyi. Smeḥ, smeḥ a Belqasem, Allah yeshel. Smeḥt-iyi. Arju, arju. Attan pâtisserie-inek, atan Nwari. Ruḥ anda d-yawi Ṛebbi ansi nniḍen. Ṣaḥit a Malika, nettarra di lxir, hat fell-am. Mmi, lḥaḍ tawwurt. Ruḥ a mmi, ruḥ. Waɛad lweqt ur yi-d-yebda ara. Wallah. Zzwaǧ n les papiers. Wallah. Teṭṭfeḍ taqruct-im, yak? Qerḥ-ikem. La tension. Ur telhiḍ ara. A taɣerdemt. Acu ara s-iniɣ i gma tura? Amek ara ffɣeɣ ɣer tejmaɛin? Ha? Acu ara s-iniɣ i Belqasem? Acu hedren fell-i taddart? Ur telhiḍ ara, tenɣiḍ-iyi, tesbehdleḍ-iyi, tesbehdleḍ-iyi. Mačči d nekkni d imezwura, mačči d nekkni d ineggura. Nruḥ nexḍeb-itt-id am nekkni am yiḍ, d lɛib fell-asen, ḥawzen-aɣ-d ar berra. Akka a lalla, lɛib fell-asen. D lɛib fell-aneɣ, nruḥ nexdeɛ gma. D lɛib fell-i nekk, tebɛeɣ ṛṛay n tmeṭṭut, ruḥeɣ xedɛeɣ gma. Mačči d lɛib fell-asen. Imi d acu t-ixuṣṣen? Atan kullec deg-s yemɛen, yeḥrec, yecbeḥ, ur yelli d acu t-ixuṣṣen. Kif kif aman i lebḥer, ya dadda Rbiḥa. Ṣafi kemmini i wis 100 i yettawin tiqcicin. D kemm. Xaṭi, wagi d lexdeɛ. Leɛna ya Rebbi. Acu ma ɛeǧben i Fransa, tzenzeḍ memmi-m? Aɣer iḥemmel-itt memmi-m teqcict-ayi, yessen-itt, iwala-tt. Iwala-tt kan akka. D taɛcirt, d imdukal, yella leqder gar-aneɣ si zik, u Belqasem yettqadar-aneɣ mliḥ. Tekkseḍ gar-aneɣ leqder dayen. A mmi, d nekk i yeẓran nnfeɛ-is. Bɣiɣ ad kem-steqsiɣ. Teẓriḍ belli Karim iḥemmel Kenza neɣ ur twalaḍ ara? U Kenza tḥemmel Karim. Ɛelmeɣ, yak arrac ma ilin meẓẓiyit akka i gan, ad ḥemmlen ad kerhen. Ḥemmalen kerrahen. Ccɣel jetable. Azekka lehna Rebbi, rfed tapatisrit-nni tezwareḍ axxam Urezqi. Ad neḍleb ssmaḥ d amezgaru, u ad nexḍeb Kenza i Karim. Ma yekteb azekka ncallah ad nsiɣer dagi. Nekkini ur ttedduɣ ara. Ruḥ kečč d mmi-k ad tt-txeḍbem. Nekk Kenza akka ḥaca axxam ur tikkelt ur d-tkeččem ara. Iba Kenza siwa ḥaca axxam akka ara d-tekcem. Azekka deg iman-im. Yernu ur nettɛawad ara lhedra, ya. C'est pas la peine ad d-tɛawdeḍ lhedra. Yerna settut-nni d-iṣuḥen akken ɣur-m, c'est pas la peine ad tt-id-afeɣ deg uxxam-im. Seg wass-a d asawen, Mḥemmed ara iḥekmen. A mmi, nekk i yeẓran nnfeɛ-is. Non, nekk ur ẓriɣ ara. Ah, nekk i yeẓran nnfeɛ-is. Ma d Kenza ur tt-ḥwaǧeɣ ara, atan nniɣ-ak-d ɛawdeɣ-ak-d. Kunwi ḍebbret iqerray-nwen. Ma am-d-ɛawdeɣ leḥdit ṣafi, ḍelmeɣ. Azekka deg iman-im. Neɣ imawlan-im, allez. Ḍefreɣ-as imawlan-iw, wagi d axxam-iw. Ur tezziḍ akk. Azul a Sɛid. Azul, ça va? Ça va, seg aql-ak akk iwtulen. Ah, la sen-smuddeɣ cwiya waman. Yelha. Ay! Ça va? Ça va. Mais voilà, sûr. Ssaɛa ḍerka mazal ma ǧawc. Normalement. Ad nili d imezwura, ma nuɣal nekni d ccuhada d imezwura. Iwa, wac ndiru, Allah ɣaleb. Ǧǧet wala ǧǧet ccɣalat-nni llan haya. Ma, min baqi, ma, aw xama. Sama lqima akka tura d ayen nettraǧu deg-sen. Asma, iḥeqqa. Ila cniḥ deg-s melmi? Tameɣra, tameɣra si Migriyi. Ɛict d lmektub. Tḥemmleḍ, tḥemmleḍ. Ah, شكون هذه الميكرية هذه؟ انت عمي بلقاسم. آه، حبس هنايا. شعبتك فرنسي. شوية. بإذن الله نديها. بصح. واخا مربي غير السيا. إن شاء الله. تدلس. العافية. الخير إن شاء الله. نسعد نشهد ال mariage. Anwa le mariage-agi? Karim, mmi-s n Mḥemmed, ad izewǧ Kenza, yelli-s Rezqi. Yelli-s Taseɛdit. Wellah, asen-ferḥeɣ. Zik i s-nniɣ. Nniɣ-as tigi kan imi ilaqen. Bayen, ferḥet bayen, ruḥi. Qelbek mɛemmer bessem. Ya ḥesra. Taqel! Taqel lefxar! Neḥmed Rebbi! Nḥemd Ṛebbi, yemlal waggur d tziri. Ferḥen-asen ula d itran. Ad ferḥen akk wat uxxam. Tafeqqut! A tafeqqut! Ččan afeqqus, ṛwan afeqqus. Serdin! Tḥemmleḍ serdin? Serdin, ila serdin! Tafeqqust! Acu tafeqqust? Wwin tafeqqust! Tafeqqust wwin-tt! Tafeqqust! Tafeqqust wwin-tt, tafeqqust! Tabra, incallah, tafeqqust wwin-tt! Ṛebbi yejjeb-lek ccfa. Tɛeṭṭleḍ a Dda Mḥemmed. Semḥ-ak, Allah, ad d-isuɣ. Ɛeslama-nwen. Aya, kecmet. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. بسم الله. Tefkem-d lekwaɣeḍ, bon, taḥdayt, taḥday, baba-s n teḥdayt, sin cchud i d-yeddan akid-wen. Wayen ccan. Ad t-id-aru yak lbaraka. Kečč d baba-s n uḥday? Kečč d baba-s n teḥdayt? Efk-iyi-d lkunya n Kiro. Lkunya n teḥdayt akked uḥday. Ṣaḥit. Isem baba-s n teḥdayt. Sni-agi. Taḥdayt. مبروك عليك. Aḥday. مبروك عليك. Bon, ati amezwaru. Témoin deuxième. مبروك عليكم إن شاء الله. Teɣzi leɛmer-nwen. Ad ken-yeɛni Rebbi. Ad ken-yeɛni Rebbi إن شاء الله. Ad awen-d-fkeɣ livret-nwen. Teɣzi leɛmer-nwen إن شاء الله. مبروك علينا. إن شاء الله، يعني ربي إن شاء الله. مبروك. يعني ربي. مبروك علينا. يعني ربي إن شاء الله. يعني ربي إن شاء الله. بخشيش. أمي العقوبة مبروك إن شاء الله. إن شاء الله يا ربي. إن شاء الله. إن شاء الله. كل شيء مبروك يا مدام. العقوبة لوراويك. علينا. العقوبة لوراويك. العقوبة لوراويك إن شاء الله. يعطيك الصحة يا جماعة. هذه عين بركة. إن شاء الله يا رب. أيا والله. هكا نجيك لهنا، الله يعاونكم. الله يسهل. Lḥemdullah. Lḥemdullah. Ay! Ça va? Ça va, ça va. Sûr. Amek akka ur d-isell ara? Anda akka tfeḍreḍ? Anda akka ma yesweq leɛqel-ik? Ak-qqareɣ ɛeddi ad tfeḍreḍ. Kemmini ur tkemmleḍ ara aḍebsi-nni? Nekk ččiɣ, lḥemdullah. Nekkini a yemma ur luẓeɣ ara. Yaxi tessneḍ-iyi, lukan i luẓeɣ, ad xedmeɣ iman-iw. Akken tebɣiḍ a mmi. Iceggeɛ-iyi Dda Belqasem au marché, yella wacu s-d-awiɣ. Akken tebɣiḍ a mmi. Akka a yemma, ad d-uɣaleɣ. Ruḥ a mmi, ad isahel Ṛebbi. Neɣ i Sidi Ṛebbi ad yesseɣzef leɛmer, ad waliɣ a mmi yefṛeḥ, ad ǧǧeɣ axxam-iw yeɛmer. Ad waliɣ a mmi yefṛeḥ, ad ǧǧeɣ axxam-iw yeɛmer. Ǧǧeɣ axxam-iw yeɛmer. A Sɛid. Sɛid. Ula ḥedd-it a yelli, yeffeɣ ur yettɛeṭṭil ad d-yuɣal. Yeffeɣ? Ih. Kemmini d anta? D yemma-s. I kemm ay yellan ta? Wi kem-ilan? Yelli-s n Belqasem. Lɛeslama, ma ɛeddi-d a yelli ad teqqimeḍ. Yemma-m dɣa ur tt-yuɣ wara? Malika d yemma-m yak? Malika d yemma, ih. Ur tt-yuɣ wara yelli, bxir i tella? Nnhar ça va, lḥemdullah. Ddeqs aya ur d-tusim ara, abrid-agi tɛeṭṭlem. Ih, nɛeṭṭel. Atan a yelli tufiḍ-iyi-d. Bṣeḥ ur d-yenni ara Sɛid tettiliḍ dagi yid-s. Dagi, netta i yi-yettdawi. Dagi i yeqreb sbiṭar. Acḥal ayagi kemmini dagi? Ɛamayen ayagi i yelliɣ dagi yid-s. Bṣeḥ dagi ma ternuḍ kan lehlak i yiman-im. Acu tebɣiḍ a yelli, ula dagi ngerrez. Ur d-yenni ara dagi ad tettiliḍ, wani i as-yenni baba ad m-yefk la chambre ibsawen xir n la cave-agi deg wacu telliḍ akka. Ulac uɣilif a yelli, dayen. Ayen yellan twalaḍ. I wagi d anwa-t a yemma? Wagi d ameddakel n Sɛid. Netta akk i yeɛzizen fell-as deg imeddukal-is. Akken t-id-yefka bab-is i t-yerra. 14 n sna i yemmut. Yemmut? Yemmut, ad t-yerḥem Ṛebbi. Ad t-yerḥem Ṛebbi, ncallah. Yella d acennay ameqqran di lidaɛa. Kul ma d-iɛeddi d ssebt kan akka tameẓẓuɣt ɣer ssmeḥt-is ɣas, win tt-islan ad iru. Dɣa taɣect-nni yexdem ɣef lwaldin. Kun s-tesleḍ ad twehmeḍ. Ad t-yerḥem Ṛebbi. Ncallah a yelli. Ncallah. Ihi akka yemma, nekk ad ruḥeɣ, ad ɛeddiɣ sya ɣer dagi ad d-ṣubbeɣ ɣer ɣur-m. Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa a yelli. Bṣeḥ ur s-qqar ara i Sɛid belli ɛeddaɣ-d. Kkes aɣbel. Ṣaḥit. Anwa? D nekk. Acu txedmeḍ dagi? Mselxir fell-awen. Mselxir lɛafiya. Mazal ɣer teṭṭisem? Ala, nesteɛfa-d kan. Nniɣ-asen i yimawlan-iw dagi tella ma tayemsem akk. Imawlan-iw? Ah. Kcem a baba, kcem a yemma. Mselxir fell-awen. Mselxir lɛafiya. Mselxir a Nna Ǧazira. Mselxir. Amek i tettiliḍ? Ça va? Kemm bxir, i warraw? Lɛaḍ labas, lḥemdullah. Lḥemdullah. Wellah qrib ur kem-ɛqileɣ ara. Acu i tebɣiḍ? Kemmini wellah ma tbeddleḍ, Allah ibarek. D kemm d kečč. Lɛeslama-inek a gma, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Allah yesselmek, s teɣzi leɛmer-im. Ḥerz-am arraw. Ay a Rebbi, d acu tezribt-ayi? Amek i tettɛiceḍ dayi? Anda des animaux i yettɛicen dayi? A mmi. Acu i tebɣiḍ a mmi d ayigur? Amek a Sɛid i k-yefka wul-ik ad teǧǧeḍ yemma-k di lḥala-agi? Yak teẓriḍ nḥemmel-ik yerna nettɛuzzu-k. Répondre akka d leḥyuḍ. Amek i tettɛiceḍ dayi? Amek i tzemreḍ ad teqqimeḍ dayi? Amek i teqqimeḍ dayi netta lvila ibsawen annect n leɛǧeb? Aya, amek i tzemreḍ dayi ad teqqimeḍ? Teẓriḍ a baba, ḥelleɣ-tt i wakken ad d-tas ad tezdeɣ yid-neɣ, tugi. Ayɣer ur yi-d-tenniḍ ara a Sɛid? Yemma-k la tettɛaci yid-k di lḥala am tagi. Mačči lḥaǧa ad teffreḍ fell-i a Sɛid tagi. Tagi d yemma-k. Lukan i yi-d-tenniḍ-d. Uma d nekkini d yemma. Eǧǧ tamɣart lbaraka akka neɣ tagi ad tɛac dagi deg la cave. Belqasem yella. Lukan i yi-d-tenniḍ-d. Ad k-rnuɣ uma cwiya deg ssuma. S 4 duru-nni s us asqiṭṭes meskinet. Ad s-taɣeḍ-d ddwa, neɣ ad ten-teččeḍ. Ṣafi, lukan ur d-tenniḍ ara teḥdayt-nni-inu. Ṣafi, ad tɛacem dagi deg la cave ma temmutem. Idrimen llan. Seg wass-a f-sawnen a Ǧazira, ur kem-ttaǧǧaɣ ara ula d yiwet dqiqa deg umkan-agi. Ad taliḍ ar lvila f-sawen, taxxamt i m-yehwan ad tt-textireḍ. Lxir-im d ameqqran a weltma, ur tettxaṣṣam ara. Bla lemzeyya. Walakin nekk dagi kan i yi-d-yewwi lḥal. Ur ṭixxireɣ ara syagi ḥaca ma wwiɣ-kem ar f-sawen. Yerna Belqasem ɛiwen-iyi. Ya d ṣṣeḥ a xalti, yemma tesɛa lḥeqq. Annaɣ, awen-ibarek. Kan. Aql-aɣ Sɛid, ma d keččini. Iya. Ina tebɣiḍ akka ad teqqimeḍ. S leɛqel kan. Mazal lbaraka, ncallah, mazal. Ncallah, mazal. Lbaraka, ncallah, mazal. Iya, Lalla Ǧazira, ɛeslama-inem. Isem arraw-im, ncallah. S leɛqel kan. Ah, semḥet-iyi, kkiseɣ ara isebbaḍen, kecmeɣ. Ah, tura ulac uɣilif, lḥu. Kemm d tamuḍint, tettnadiḍ ad tekkseḍ isebbaḍen. Isem kan. Iya-d kan, ɛeslama-inem, axxam d axxam-im. Isem arraw-im, Allah ibarek. Aql-aɣ nebḍu. Iya kan s leɛqel. Aqim. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ay a Sɛid, ɛeddi-d ad teqqimeḍ. Aql-i, aql-i. Voilà, mačči d akka ay axir-a? Teččiḍ nnfeɛ n warraw-im, ncallah. S teɣzi leɛmer-im. Teẓriḍ acu ara nexdem tura? Mačči d akka ay axir-a? Awen-ibarek Ṛebbi. Twalaḍ a Sɛid? Lɛibad mačči la cave i ttɛicin. Hata ayen uxxam. Kemmini ad tiliḍ akken i m-yehwa. D Lḥaǧa ur kem-tettxuṣṣu ara. Ad ken-iɛass Ṛebbi, ncallah. Allah yesselmek. Ma lliɣ daki, ayen teḥwaǧeḍ ini-yi-d, ma yella uɣaleɣ ɣer lɣerba, ata-yen Sɛid d memmi. Ttuqam ara kan xemmem deg wul-im. U yerna m-d-iniɣ yiwen n wawal, ah. Ḥesbeɣ-kem akka tura, akka neɣ tamɣart-nni n yemma. K-iɛass Ṛebbi, ncallah. Deg lḥayat-nneɣ, am nekkini, am teɛyalt-inu, jamais ad kem-neǧǧ s iɣeblan. Ẓer d acu ara nexdem tura? Kem-awiɣ ɣer la douche, am cucfeɣ, am beddleɣ, sin akkin ad teččeḍ lmakla yeḥman, ad ternuḍ ddwa, ad truḥeḍ ad testeɛfuḍ. Ddwa kan ur terric ara iman-im. Ulac n uɣbel. Kemmi ruḥ ad tɛawneḍ mama deg temɣart lbaraka, ruḥ. Xir ma sɛedda ttwiḥ deg Facebook, ruḥ. Tesɛiḍ lḥeqq a gma. Tettawi-d lḥasana. A xalti, attan din weltma-k tdewwec waḥid-nni. Dagi tura a Ǧazira? Aql-i dagi a yelli. Nekk ttnadiɣ-kem da dakin. Amek, tefḍreḍ neɣ mazal? Mazal. Iyya ihi ad tefḍreḍ yid-neɣ, ata yemma tettraǧu-yaɣ. Akka tura cwiṭ ad d-ruḥeɣ. Sɛid ur d-iban ara. Mazal d-yuɣal. Yeffeɣ. Yeffeɣ. Wali a yelli ma ulac uɣilif. Bɣiɣ ad kem-steqsiɣ. Maɛlic a Nna Ǧazira, steqsi akken i m-yehwa. Ttwaliɣ aṭas n yinexḍaben, Allah ibarek, ala kemm i d-ittawḍen. Yeɛni d taqcict yuklalen. Ḥaǧ. Meɛna, ttwaliɣ akka lḥaǧa deg wallen-im am kemm am mmi. D ayen akka yettbanen yessefraḥen yeɛni. Nekkini ma yella lmektub gar-awen, d afraḥ a ferḥeɣ. Ur wen-d-zeggeɣ ara d ugur a yelli. Ncallah a Nna Ǧazira, ncallah. Ula d mmi-m a Nna Ǧazira, aṭas i t-yettmennin. Kem-iɛuzz. Iyya tura nruḥ ad nefṭer, yemma tin tettraǧu-yaɣ. Akka a yelli. Aya, daha. Aya, daha urayeḥ. Yewwi-t, yewwi-t. Aya. Aya. وانا كيفاه؟ واش حكيت كاع كيفاه؟ وقلت نريح هنا في شعبة. دوك في الدلس يحوزوني، في المزوج ما يقبلوني. كيفاش ندير؟ ايا زيغ داروها بيا. السلام سعيد. سلام، أستاذ عمالي. كلشي مبروك. فريد، لاباس، بخير. هذيك ربي الفرحة في يماك. آمين، إن شاء الله، كان ربي. كل هنا ربي إن شاء الله. كلشي مبروك. هيا قلبي، هيا راح. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. واش راك يا عمي؟ واش راني راك تشوف؟ داها وراح تقول لي واش راك؟ ما بقاش واش راك؟ واش دا؟ واش اللي دا؟ الميكرية راحت وانت تقول لي واش اللي دا ثاني؟ ياك يا كلشي ديال المكتوب. يا كلشي ديال المكتوب، مازالك تهضر لي على المكتوب الحمامطة وانت تقول لي المكتوب. انا قلت صافي دوك ما نروحش فرنسا مع المكتوب هذا انتيا. يعطيك ربي من جهة واحدة أخرى، مازالك صغير. أنا ربي من جهة أخرى، أنا قلت لك كوكب القزم نروح معاك، أنت تقول لي يعطيني ربي من جهة أخرى. مازالك لا مشطوح. طرني. ايش من امشطوح، واش من امشطوح، واش من امشطوح؟ انا نقول لك فرنسا تقول لي امشطوح. اسليك دنيا كلشي ديال المكتوب، كلشي كاين كيف تفهم الخير. ايه، كلشي ديال المكتوب صح، mais دوك انا قلت نريح في شعبة ما نزيدش نريح هنا. نولي مازال تخدم في مورتك امي. مازال. مازالك مزيان، مازال كتخدم في مورتك. انتوما فات وقتكم، روحوا لي قولوا لي مازال كي بغيت نروح لفرنسا. برك انا يا راجل. زاد. قعد هنا انايا. نقعد في الكوكري هنا، انا تاكلني انا. نروح انا نقعد هنا، واش نقعد ندير هنا انا؟ نروح فرنسا معاهم، قلت لهم نروح. نروح ما ماشي هذا العام، نعاود العام الجاي بالمراسلة، normal. المهم نروح. او نروح. الله غالب. ما تروح لك تجي ثمورتها وتخدم. نروح، الله غالب. Ma truḥeḍ kečč, tamurt-iw ad taxdem. Nruḥ ldelles, mbeɛd f ṣṣif nɛawed nwali lɛendkum, ncallah. Awi, ncallah ya mmi. Akka, Rebbi isahel, ddewha, ddewha. Armi sliɣ, wellah lferḥeɣ. Ad k-iɛuzz Rebbi. Leɛquba ɣur-k, ncallah. Amin, ncallah. Ayen i k-ixeṣṣen, aql-aɣ da. Wellah, ad k-iɛuzz Rebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tameddit, ncallah, ɛeddi-d, nut cwiya tagiṭart. Ncallah. Ncallah, ncallah, ad nmekti tiqdimin. Ncallah. Akka, ad isahel Rebbi. Akka. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, merci. راح اليعرفان، راح اليعرفان. جات ولا النار؟ جات سوى الخير. راح اليعرفان. جات سوى الخير. راح اليعرفان. جات سوى الهنا. راح اليعرفان. صحتك كريم، ça va؟ لاباس؟ Ça va. شوية. يا خويا، مبروك عليك، مبروك عليكم. صباح الخير. يبارك فيك. بارك فيك، مبروك عليك، يا ربي إن شاء الله. ممكن يا ربي إن شاء الله. Oui, leḥmala n ṣṣeḥ. Ah, bien sûr. Cwiya, tayid leḥmala n ṣṣeḥ. Atan tewḍem lebɣi-nwen. Ça va. Kem ihenni Rebbi. Yeɛni Sɛid ula ixuṣ. Faṣu ẓriɣ belli, sliɣ belli tusa-d yemma. Bṣaḥ wellah ma bɣiɣ, am d-iniɣ kan ṣṣeḥ. Nekkini ur bɣiɣ ara, nekk am d-iniɣ kan ṣṣeḥ, ata tin i bɣiɣ. Mektub yeqqren akk d tayi, d tayi i bɣiɣ. Kulci mebruk, d ṣṣeḥ, keččini ines mlaḥ u kulci, mais Allah ibarek, nekk d Sɛid ẓid i bɣiɣ. Kulci mebruk ɛlik. Azul, Saɛid. Saɛid a Massi. Amek, ça va? Ça va, lḥemdullah. Keččini labas? Wellah, lḥemdullah. Lḥemdullah, ça va. Atta-yin a Massi. Ayen iketben yekteb. I kečč tura acu trebḥeḍ? Tura mi tɛeqdeḍ yid-s, ma yehwa-yak awi-tt ar Tinduf, ar Sinigal, a Beɣliya, a Paris. Tura mi tɛeqdeḍ yid-s, d tayennek, mebruk fell-awen. Akka, mebruk fell-awen, ihi. Ad k-ihenni Rebbi, ncallah. Ncallah. Ad isahel Rebbi. Sɛid, la txezzreḍ, aql-aneɣ la nettheyyi tameɣra, ncallah, ssmana i d-ileḥḥun. Ah oui? Yerbeḥ. Acu tenniḍ kra? Mačči d problème. Aya. Ncallah.